Cerita pertama. Terjebak di hubungan yang terlanjur lama. Dari sudut pandang berbeda, kita mencoba untuk berkaca. Semampuku, agar bulir bening tidak lolos dari mani mata. Telah lama terurai, tidak ada lagi kesempatan untuk menggapai. 1000 maaf ingin terlontar, tapi ego hanya mampu berkoar. Minggu sore penuh sendu, dan langit pun kian kelam. Percakapan kita kian panjang. Berharap bisa menemukan titik tengah dari pikiran yang kian bercabang. Bagaimana denganmu? Ucapku tiba-tiba. Maksudnya, kamu pun menjawab dengan sedikit bingung. Bagaimana rasanya menyia-nyiakan seseorang yang sangat tulus, tegasku. Tidak bermaksud menyia-nyiakan, hanya saja kita tidak satu frekuensi lagi. Obrolan kita terasa membosankan akhir-akhir ini. Kamu benar, kita tidak satu frekuensi lagi. Aku meminta kejelasan atas hubungan kita, tapi ucapanmu tadi sungguh sudah menggambarkan ketakutanku sejak awal. Kita tidak akan bisa memperbaikinya lagi, lanjutmu. Aku sudah tahu, sebelum kita berakhir, sudah ada dia yang telah mengisi rongga dadamu. Maaf, jawabmu singkat. Lupakan, kita tidak akan pernah bisa sembuh dari luka yang sama. Sudah terlalu jauh juga mencoba, agar semuanya tetap bersatu walau hati berujar semu. Kumohon, kita akhiri dengan baik-baik saja. Percuma juga mengobati luka oleh kesalahan yang disengaja. Karena sebenarnya kamu sudah tidak ingin bersama. Hanya saja terjebak oleh hubungan yang terlanjur lama. Semoga sampai pada tujuan masing-masing untukmu yang memilih usai demi tujuan hidupmu, dan untukku yang mengikhlaskan keputusanmu itu. Apakah sudah melepaskan ego masing-masing? Apakah tujuan hidup itu telah tercapai? Jika suatu hari nanti timbul sesal oleh luka perpisahan, jadikan saja pelajaran bahwa kita harus mampu bersikap dewasa dalam menjalani suatu hubungan. Tepis ego yang menjadikan kita bertingkah kekanakan. Kita lihat dulu, ada Haikia, ada Bang Sean. Kita lanjut di cerita kedua. Bermuara di kedua pipi. Meja dan kursi menjadi saksi. Pertengkaran hebat kita pagi tadi. Mereka hanya diam mendengarkan semua lontaran amarahmu. Begitupun denganku yang hanya bisa terdiam. Takut menyela kata-katamu. Bulir air mata yang ku benci akhirnya bermuara di kedua pipi. Tanpa berniat menyeka, kita hanya terdiam dan saling menatap satu sama lain. Sangat sulit untuk menyatakannya. Bahkan, butuh waktu yang teramat panjang untuk mengumpulkan keberanian. Iya, aku setuju dengan keputusanmu itu, ucapku terbata. Kenapa harus berakhir seperti ini? Kamu hanya menatapku dan pergi berlalu. Baiklah, sepertinya hanya aku yang merasa patah oleh perpisahan yang tidak kuinginkan ini. Sedang kamu, raut wajahmu jelas terlihat biasa saja. Seolah semua beban yang kamu simpan selama ini akhirnya terluapkan. Bagiku hanya raut kebahagiaan yang terlihat dari wajahmu, meski coba kamu sembunyikan. Merasa lega, akhirnya jawaban iya yang selama ini kamu tunggu terucap dari bibirku. Inginmu akhirnya menuai titik temu. Jangan ucapkan selamat tinggal. Jangan buat semuanya terasa ringan untuk direlakan. Aku tidak akan baik-baik saja jika harus melepasmu pergi.
Hubungan kita sudah sangat jauh. Dan sekarang dengan sadar kamu berucap, akhiri saja. Kita tidak akan bahagia jika terus dilanjutkan. Aku sangat merasa bersalah karena telah mengikatmu dengan kata bertahan. Padahal sudah sedari dulu kamu berucap bosan. Kamu dan aku tidak lagi bisa menjadi kita. Tapi aku selalu meminta semoga kita bisa terbiasa dan selalu bersama. Aku baik-baik saja hari ini. Bahkan setelah kamu beranjak pergi. Aku benci mengakui kalau sedang bersembunyi di balik kata-kata yang menyemangati. Seberapa kuat pun menghapusmu dari pikiran. Tetap saja tidak bisa melupakan. Perasaan sialan ini tidak bisa aku kendalikan. Aku tahu ini sangat memalukan. Berpura-pura melupa hingga menghindar dengan alasan mencari kebahagiaan lain. Padahal masih mengharapkanmu untuk selalu bersama dan memperbaiki hubungan seperti awal lagi. Cerita selanjutnya. Tawamu menjadi kebahagiaan sederhanaku. Potret wajahmu yang diam-diam ku ambil waktu itu masih terselip rapi di antara halaman novel kesukaanku. Maaf telah mengambil potretmu dengan cara sengaja, tanpa meminta izin terlebih dahulu. Aku terlalu penakut untuk melakukannya. Perkenalan kita bisa dibilang singkat, tanpa kesengajaan bertukar senyuman dan berbagi kata lewat sapaan. Terlalu cupu untuk sekadar berbalas pesan denganmu, dan terlalu ragu untuk berucap rindu. Aku selalu menunggumu di sini, di penghujung sore dengan warna jingga yang kian pekat. Satu persatu bait kebahagiaan kian terbayangkan akan bertemu. Meski hanya lewat tatapan di sudut jendela kereta itu. Akhirnya penantianku tidak sia-sia. Selang beberapa minggu menunggumu di stasiun kereta. Sore ini aku melihatmu lagi. Pernah berpikir, apakah kamu sakit atau bosan dengan hiruk pikuk lautan, manusia selepas jam pulang kerja, dan lebih memilih transportasi lain yang membuatmu nyaman? Aku melihatmu sangat bahagia di sana, pikirku. Tertawa lepas bahkan sampai memegangi perut. Tanpa sadar aku tersenyum oleh tingkahmu itu. Hal sederhana yang kembali membuatku jatuh cinta. Apa yang membuatmu sebahagia itu? Apakah sangat lucu? Beberapa detik rasanya waktu terhenti. Aku salah menjatuhkan hati. Salah untuk mengagumi. Ternyata ada dia yang sedang menggenggam tanganmu erat. Bertingkah konyol untuk menghapus penatmu. Ternyata dialah penyebabnya. Patah hati lagi untuk kesekian kali. Patah hati lagi karena tidak mampu menempatkan diri. Bertahun-tahun menyimpan perasaan terkadang melelahkan. Aku pun tidak tahu kenapa rasa ini dengan sangat nyaman bersarang di dalam hati. Meski dirimu tidak akan bisa kumiliki. Katakanlah, diriku pecundang karena takut untuk menyampaikan rasa. Selamat menikmati rasa yang kian hari tumbuh dengan cepat, tanpa mampu kuredam dengan kuat. Cerita selanjutnya. Hujan yang menyelipkan rasa rindu. Di atas sana, sang awan mencari pelukan ternyaman. Tapi tidak kunjung ia temukan. Ia hanya murung dan kecewa atas kepergian matahari yang tiba-tiba. Hingga meninggalkan bongkahan, rasa dan menghadiahi ribuan duka. Hari ini kotaku kembali diguyur hujan. Ia turun ke bumi dengan menyelipkan kerinduan. Tanpa hati-hati ia jatuh tanpa permisi. Lagu kesukaanmu kembali ku dengar lewat radio.
di dalam mobil sore ini. Lagu itu masih kuputar ulang, seakan kembali dalam dekapanmu yang nyaman. Hanya tertawa hambar mengingat perihnya perpisahan. Maaf, aku harus berbohong. Jika suatu hari nanti manusia inilah yang akan melupakanmu lebih cepat. Rasa yang dulu berlayar kini tidak kunjung berlabuh. Payung biru laut seakan membagi cerita tentang dua manusia yang dulunya pernah berjalan beriringan dan menautkan jemari tangan karena dinginnya perpisahan. Pelukan perpisahan tidak kunjung menghangatkan. Hanya air mata yang dapat menyimpulkan bahwa ada rasa yang harus dikorbankan. Rintik hujan seakan memutar kisah kita di hari lalu. Tentang perpisahan sepihak darimu yang ternyata menyelipkan luka hingga sejauh ini. Saat ini adalah musim hujan kedua setelah perpisahan kita yang tiba-tiba. Hujan sore ini hanya membawa hawa rindu dan juga kebodohan di masa lalu. Hanya melewatimu tanpa berani melihat ke arah mata coklat itu yang dulu pernah kukagumi, bahkan sampai detik ini. Bukan tidak ingin menyapa, hanya sedang mencoba menahan diri agar terlihat biasa saja oleh kata move on yang tidak kunjung mematikan rasa. Hal yang kuyakini dulunya akan larut dalam derasnya guyuran hujan dan berbahagia setelah hujan mereda. Ternyata aku salah. Hujan kembali datang menyapa atas luapan luka yang pernah ada dan bahkan dengan beraninya menyelipkan rindu. Situasi yang membuatku ingin larut dalam tangisan itu. Cerita selanjutnya. Kita harus bahagia meski dengan cara berbeda. Memikirkanmu di sepertiga malam. Mengagumimu tiap inci ciptaan Tuhan. Kusuguhkan doa-doa terbaik agar diberikan kesempatan untuk bisa bersama. Memohon agar keinginan itu dikabulkannya. Katakanlah, ini waktu terbaikku untuk bertukar cerita dengan Sang Pencipta. Mungkin diberikan saran atau pilihan yang menenangkan untuk kedepannya. Kita dua hati yang pernah disatukan, saling membagi kebahagiaan tentang perihal keinginan di masa depan. Kita sekadar yang pernah setengah gila oleh rasa suka dan terlalu takut jika di masa depan tidak bisa lagi bersama. Semuanya mengalir lewat kata dan tiap helaan napas yang kian menyadarkan. Kita berucap amin di akhir doa dengan makna Tuhan yang berbeda. Kita harus bahagia meski dengan cara yang berbeda. Mungkin di suatu saat baru mengerti bahwa ada makna tersembunyi di balik perpisahan hari ini. Sang Pencipta menyiapkan seseorang yang lebih bermakna. Dengan banyaknya tawa dalam hubungan yang mendapat restu darinya. Kita terlalu berbeda untuk jadi bersama. Meski sekuat tenaga berusaha untuk tetap dalam prinsip yang sama. Bolehkah aku memelukmu untuk akhiri semuanya? Pelukan ini akan kita hadiahkan untuk salam perpisahan. Pelukan hangat ini tidak akan terlupa, meski akan terlepas dalam waktu singkat. Begitu juga dengan hati yang jadi imbas. Jika inilah akhirnya, bolehkah kita buat perpisahan tanpa berurai air mata? Walaupun terjadi, tolong jangan hapus air mataku. Biarlah ia mengering tanpa harus kamu pedulikan. Mari mengingat kebahagiaan yang pernah kita dapatkan dulu. Rasanya terlalu cepat, bahkan terlalu awal jika harus berpisah. Melupakanmu teramat sulit. Kamu adalah jalan pulang yang selalu ku telusuri di kala petang. Membuatku sadar,
tidak bisa mencari jalan lain bila mana jalan pulang itu kamu tutup tanpa pemberitahuan. Jangan meminta agar aku mencari kebahagiaan lain. Jika kebahagiaanku adalah kamu, kenapa harus pusing mencari yang tidak pasti? Dan pada akhirnya kamu yang paling berarti. Karena kamu adalah alasan kebahagiaanku, hari ini dan di lain hari. Jika suatu saat nanti bertemu, ingat saja, kita pernah terluka dan bahagia oleh hubungan tanpa restu semesta. Oke, ada Ayu. Oke, cerita terakhir. Tidak ada lagi ucapan selamat malam untukmu. Menciptakan jarak yang tidak terukur. Mencoba membiasakan tanpa adanya pertemuan. Bolehkah bersikap baik-baik saja seolah tidak terjadi apa-apa? Jangan membuat semua ini terasa kian berat. Percayalah, kita hanya berpisah untuk sementara waktu. Pendam rindu itu dulu, hingga tersampaikan jika ditakdirkan bertemu. Sebisa mungkin bertukar kabar, agar kita tidak tercipta pertengkaran. Bila semuanya terasa membosankan, menangislah, jika itu membuat hatimu lebih ringan. Mungkin tidak ada lagi bahu untuk bersandar, tapi ada doa terbaiknya selalu terujar. Aku masih ingat kalimat panjang itu kamu ucapkan sebelum keberangkatanmu. Sore ini kita bertemu kembali. Setelah selama itu menjalin hubungan jarak jauh yang tidak tertempuh. Tetes hujan turun dengan egoisnya, tanpa henti menghadiahi peluk. Sepenuhnya belum menyadari karena tangisan dan kecewa menyatu dengan terlepasnya genggaman di jemari. Jangankan berlari, menatap kepergianmu saja tidak berani kulakukan. Kata terakhir darimu masih terngiang di rongga telinga. Mari mencari kebahagiaan masing-masing. Hubungan ini terasa hambar dan membosankan. Ucapmu meyakinkanku sekali lagi. Andai saja waktu itu kita tidak pernah bertemu, pasti tidak akan ada luka dan rindu yang bertamu. Kenapa masih terjebak di masa lalu? Apakah perasaanmu masih tertinggal untuknya? Lantas pertemuan kita sebatas apa? Sebatas pelarian untukmu semata? Baiklah, aku akan melepasmu. Akan membiarkanmu pergi kemanapun yang kamu mau. Akan kupastikan tidak akan ada lagi ucapan selamat tidur dariku yang mengganggumu di kala lelapmu. Pada akhirnya, darimu aku belajar mengikhlaskan. Bersamamu aku belajar apa artinya berjuang. Denganmu aku belajar apa artinya mencintai. Denganmu aku sadar bahwa kita tidak lebih dari sekadar kebetulan yang tidak sengaja dipertemukan. Oke, sekian hari ini. Terima kasih.